actually mwynhau oedd o'n gledar iawn pan oedd cael ei wneud yn ysgol, yn rhan o'r perfformio. A dwi wedi meddwl am sefyllfa'r byd a just bach o, pwll host. Da iawn, ac oedd o'n ddefnyddiol iawn achos da ni'n dod i weld drama fel rhan o'r cwrs lefel A. A da ni'n gwneud o bob blwyddyn, ond digwydd bod mae hawl yn addas iawn achos oedd thema'r hyddid a falle, da ni'n gallu cymharu'n dda o siwan yn wyntog. Mae wedi gwneud fi feddwl, mae hynny'n bendant, a dwi'n meddwl bod o'n wedi gwneud fi sylweddoli beth sy'n digwydd yn y byd efo iawn mewn ffordd. A rhywbeth da ni ddim, mae'n cael ei fasio gan gymaint o bethau, wel, y superpowers yma fel America, mae'n cael ei fasio, a dwi'n meddwl da ni ddim yn sylweddoli gymaint o damage mewn ffordd sydd yn digwydd yn ei byd ni. Lots of useful information for me to use for the exam, and the performance was really good. O'n i fel yn diddorol achos yn symbolau iawn. Ie, dwi'n cytuno efo Ellie.